Saluran kusuk. Welcome to my YouTube channel Saluran Busut, man. Gue kayak lagi Astaga. Sok banget lu pakai ngomong bahasa Inggris. Rambut lu udah karang-karang ya kan? Iya. Ini gara-gara bini gue juga. Akhirnya gue kayak ini jadi mas-mas. Nih. Di sini gue ada cerita. Kita balik nih Ada kita. cerita. Jadi ya sebenarnya bukan Bang Heru doang yang bisa Oh. cerita, ya gue juga bisa lah. Lu bisa. Bio pasti, gue mah cerita gue lebih cakepan lagi daripada Bang Heru. Coba gue dengerin. Nih, jadi di sini ada satu daerah, Dari mana tuh? Ya pokoknya daerah mana be gitu. Jadi di situ dia ada perlombaan. Ah. Perlombaannya, ini maaf nih ya, ini perlombaannya jorok. Perlombaan gede-gedean barang. Perlombaan apa? Gede-gedean barang. Tuh, ya kan? Pertama dari RT sebelah nih, Iya. ya kan? Ada RT 1, RT 2, RT 3. Ah. Ya, pertama dari RT 1 dulu. Iya. RT 1, Ah. masuk. Masuk tuh RT 1. Ditunjukin kan barangnya. Iya. Barangnya kecil. Wah. Lah emang kecil banget. Cuma kelihatan palanya doang. Palanya doang. Tapi jadi orang tahu kalau belibet di sini kayak geser. Tuh. Yang pertama. Yang kedua tuh. Yang pertama. Yang kedua ya kan. Yang kedua jalan ngengser. Udah ketawa. Ngengser. Udah begini. Orang buset, gede amat barang. Barang diapain? Libur sih. Mau potong. Gitu. Buset dong. Wah, ini udah pasti nih, udah pasti juara nih. Iya. Udah pasti juara. Nah, yang ketiga. Iya. Yang pertama gede kayak lele sumur, ya kan? Kayak lele panjang. Yang kedua begitu. Ya, yang ketiga nih. Yang ketiga, yang terakhir. Ya, yang ketiga. Ini udah pasti udah ngalahin dah. Yang kedua mah ya kan. Yang ketiga mah udah. Yang ketiga. Tok tok tok. Ya masuk. Kayak lu deketin Ya kan? Tok tok tok. Terus? Dia masuk. Orang masuk masuk kan. Tok tok tok. Julid kesel ya kan. Iya. Pas dibuka,